Kuthiwa ingakaqali i-GNU, i-EFF kuthiwa they were begging for reposition yokuba yi-finance minister kwi-ANC. Kuthiwa kwasekuqaleni i-ANC ayikazisho sifuna ukwenza i-coalition ne-DA. Bathi bona they need all parties here in South Africa eze bezosebenza bonke. Ngoba kuthiwa ngisho ne-EFF naye kufana nokuthi ibibiziwe for the sake yokusiza South Africa. Kuthiwa-ke ngo-2016 uMalema gave i-DA ipower njengoba esethi akayifuni. Ngokusho kwakhe lo baba uthi uMalema wayengakabi sell out ngaleso sikhathi. Emaphethelweni uthe angeke bayeke ukukhuluma nge-MK as long as nabo besakhuluma nge-ANC. I think comrades ikhona nje enye into efuneke icaciselekile lento. Comrades, there is some narrative out there. In narrative ikhona even to our ranks. Even to our ranks, even kula NEC. We have some comrades, they're still even today asking Indoma, why singasebenzanga ne MK, ne EFF. Comrades beni lapha, beni mamelu Secretary General we-ANC, uFikile Mbalula. Beni mamela Makabane uFikile Mbalula. And even these parties say so in national TV. Zamkala ku EFF. What EFF said? EFF, i-GNU ingekaqali noqala Makabane. Ingekaqali noqala i-GNU. They was already asking the position. They was already asking the position. The EFF, Umalima, they were begging for Floyd Shibambo. Abe finance minister. Uzosebenza njani nabantu? They already talking about the position, Makabane. They already talking about the position. Uzosebenza njani nabantu? Anika iqali lento. They're already talking about the position. Comrades. Uzasebenza njani nabantu abanjani? Wogqiba. Remember what ANC said. Even that leadership said, I like that idea. And for the comrades, I like that idea, your ANC and your NEC. That decision they took. Because they never said, Sifuni DA, the coalition DA. They never say so. They said, we need all the parties here in South Africa. Masizo sebenze izani, ke sizo sebenza sonke. I like that idea. I like, comrades. Izani sizo sebenza sonke. Even nuclear ibithe ifuna i-finance ministry. Ithi ANC izani sizosebenzeni sonke ke for the sake of people of South Africa othina ke. Guess what? EFF said kulento ke niyithethayo ANC sinalombutho asizusebenza ke nalombutho thina. Hey, sometimes remember bantu 2016 sizawuthetha lento siyayazi into yoba iyambhora uMalema. Siyayazi into yoba iyambhora uMalema, sizayithetha qho. 2016 uMalema give 2016 uMalema give i-DA le athi akayifuni today. Give i-DA ipower. Apha eMandela Bay, eBay next door kwam. Mna Buffalo City, mna East London. Apha eMandela Bay, eBay eGqeberha. uMalema give i-DA pha. Joburg. uMalema give i-DA pha ipower. Ekhululeni.
uMalema give iDA pa ipower. eTshwane uMalema give iDA pa ipower 4 metros, comrades. 2016 uMalema give this party today. He said akanosebenza nayo. Ndifuna ke niyohlule lento Maqabane. That is a question the ANC eyibuzayo apha kuni. uMalema, he was not a sellout ngela xesha. uMalema, he was not a sellout ngela xesha. Wayenika ipower iDA. Why today iANC xa inika ipower iDA kunye ke phofu nezinye iparty UDM, PAC, Rise Mzansi, iBhosa, ndithatha phofu mna ngeeparty zabantu abamnyama eziphaya kula GNU. UDM le athi namhlanje iyi-sell out ngoske ibe phaya ekubeni banaye wayephaya. Nika iDA ipower 4 metros. Ndithetha mna i-EFF uMalema. Coming ke ngoku kwi-MK, as long MK nisathetha nge-ANC sizawuthetha nge-MK. Along nisathetha nge-ANC sizawuthetha nge-MK. Ngaske nisithuke ke. Utata why kukho i-MK kuqala? MK mos yabantu abanomsindo niyabava noba sebethetha mos. Inoba niyabava noba sebethetha abanomsindo. Because of uRamaphosa. Abamfuni uRamaphosa. Comrades, our secretary, even NEC, take that decision. When you come from your party as a leader, uzodetecta enye iparty, ANC, uthi asimfuni lowa, sifuna lowa, asimfuni lo, sifuna lowa, dlula. Asisakumamelanga. I'm just talking up comrades. Why singasebenzi nezi two party? Siyile kwezi party Maqabane according to Secretary General. Siyile kwezi party but iMK ithi ayimfuni uRamaphosa. Ibasi nothi ke ngokuthi na asimfuni uZuma. Ndifuna nibone lento Maqabane ngokwenu. Because they are busy, even though Mapaile, EFF, he was a better devil than, oh God, abanye abantu. Instead of to recall leader yabo chairperson wabo akula GNU ke phofu. Ibani funi kaloku GNU SSCP recall uBlade. Recall uBlade Zimande. Umrecallen. So ke Maqabane singakhange sebenze nje nezi party zi2. Yilo problem. MK ayimfuni uRamaphosa. EFF because sithe sifuna usebenzisana neparty zonke apha eSouth Africa. But EFF choose indoba iANC mayingasebenzi ne. First of all, comrades, ANC is not a black party. Sizayiphinda nathi sikwezi branches sikuzo. ANC is a broad church. ANC is a broad church party. ANC. Flanga sibethelele lento. Asifani ke noMalema but xa umjonge ecourt umuntu ungajonga igqwetha lakhe ecourt umele ngumuntu omhlophe. And unabantwana abafundiswa ngabantu abamhlophe. Kodwa ubane leaders i-flip floppers leaders sometimes iyabhida comrades, iyabhida. Ilithi ithethe le namhlanje ngomso ithetha leya ngomso omnye ithetha leya Maqabane. Iyabhida comrades, funeka sithethe inyani.
Benifuna ke Maqabane u-explainer why singasebenzi nezipati, because siyayazi into yoba bakhona abantu abazivayo izinto zithethwa ngaba bantu into yoba kutheni i-ANC ingasebenzisanga ne-EFF, kutheni i-ANC ingasebenzisanga ne-MK. EFF ayifuni i-DA, MK ayimfuni uRamaphosa, but istance se-ANC sithi masisebenzeni sonke for abantu base-South Africa. Ibe i-ANC, it is not a black party. ANC gugalele ngcoweni. ANC zonke onke amalungu e-ANC ayafuneka, as long usahlala eSouth Africa uyimember ye-ANC siyakomkela. Amandla Maqabane, ndiyabulela.